Kola ta sidol. Bekkunore henjan ago? Aja gorong bekkun gom ago. Te muiyo gom agong. Te finally ikkunu ami jebonge olode ulu horbo ha. Mo bebo da idu ulu horbo hajette ami ikkunu. Bangalore ulu, igun olode mane hono tettun ani no don. Bangalore-ottun, Bangalore paide mane ekko guri gaj agede Lalbagot mane ulu gaj, ei sottun mane ulubo andon de. Ei ye Monjudo ma bo loi jette, bhat hodora docche de. Bhat hodora loi loi jebo de ei. Ta tomare degem mui ulu horbogan hidokke oi, sidu tara roomot lungilegoi, mui jot degem tomare ulu horbogan. Te finally ami nigille ikkunu horbo hajer. Monjudo ma bo sotto. Ekkena mane rodo sodok pocche, sei pariba. Te rodo sodogot age. Iyeni mo pijedi indi degotte bana het, iyeni het. Mane ama roomo malikko het gorede. Te video bo ekka lamba obo. Jo gome dale guri seyo. Mane vlog olode mane harai no banang. Te iyot ekko mor mane horbo vlog otte ai. Monjudo ma bo olode iye, hi loye so? Bhat loyonge, bhat. Bhat bile loye de, bhat. Bhat to bile ulu horbo hedok oye de, bhat loye de. Ulu horbo hedok hon thar no pai nai. Se room ne. Iye ulu horbo horbo hebonge ami. Homba ulu so Bangalore-o. Bangalore-o ulu ibe. Ibe olode mane Bangalore-o huro. Bangalore-o ulu ibe. Aro ekka suri lobi dong haba jabo ekka. Sengori bong bong no abi nya. Goji goji ham. Eri. Sengori. Eri odi dong. Sini ode dibong suli suli, suli karibo, uni o karibo. Ranga sik sik muris ani aro. Ate hi loi dilo? Muris barat. Muris barat, muris barat te ei so. Ene olode ekko ulu. Ektal oye. Bor ulu do. Te ektal oye ulu. Kola ta sidol. Hengri baneba? Gunna. Are. Suri jegan. Bannai kaka. Hatala moje hobe, sor dolo no aro. Iyo do si, si, laga laga. Ebe da borte. Ka sage sang hele na soda ena ne ulo. Nuni obo de. Kanun de. Gele bola biye horbo ano nun juo. Guys, finally ami horbo hei ecche oi. Ecche hoi bojor pore mane ulu horbo helong ecche. Petto ekkore poralloi. Te ama sidu mane jor deri esi pariba. Ecche olode January 10 tarik, 2024. Jor der mane ama indi iye jor der se pariba. Debabo so iye hedokke, debabo hala gocche de. Holeyo bicche no jeba tumi iye gecche guri jor der. Iye. Jor pudo mane sottoman dangor noi joran, mane jor pudo pelle iye. Ekkuno mane ei jorot bijile olode hi oi, sebai duribo, te haja duribo, osuk oibo mane ei jorani bijile, sedok guri mane jor dette ai. Idu olode mane time tum nei, jor dede. Ta okto ole mane jor dibo de idu. Se pariba iye. Hakkene jo ekka sare para guri dibo mone gorongor joran. Te debabo onek hala gocche goi. Te iye so debabo hala gocche goi. Hole bicche no jeba tumi, ibe ole di polla olo mane January, January bot mane 2024 o bidiredi mane ibe ole di polla olo. Jor dette ai. Okto bokto no lage mane edu jor dede.